Acının Destanı, Kederin Yüzü. Manchester by the Sea'yi şu ana kadar yapılmış en iyi film olarak tanımlarken bu ifadeler kullanılmıştı. Bu film, bir insanın başına gelen trajedinin, yaşadığı acıların ve kederin o kişiyi nasıl taşlaştırdığını olabilecek en sade şekilde anlatıyor. Taşlaşmak, Lee karakterinin dönüştüğü kişinin en uygun tanımı. Aslında bu tanımın kaynağı 7 oğlunu ve 7 kızını kaybeden Niobe üzerine yazılan şiirlerden geliyor. Şairler Niobe'nin yaşadığı kederin onu sağır, dilsiz, donuk ve adeta acıdan taşlaşmış birine dönüştürdüğünü söyler. Lee karakteri de tıpkı Niobe gibi davranıyor. Film boyunca etkileşime girdiği bütün insanlarla arasındaki iletişimsizlik, yaşadığı olaydan sonra ona destek çıkan tek kişi olan abisinin ölümüne karşı gösterdiği tepkisizlik, yeğeninin yaşadığı acıya rağmen ona olan tahammülsüzlüğü. Lee, filmin büyük bir kısmında hem sağır hem de dilsiz. Ona söylenen neredeyse her şeye tepkisiz. Çoğunu dinlemiyor bile. Çalışırken biri ona bahşiş anlamına gelen tip kelimesini kullandığında o bunu tavsiye olarak anlayacak kadar sağır. Can I give you a tip? You mean like a suggestion? No, I mean like a tip. Oh, okay. Thank you. Ölüm haberini aldığında hüngür hüngür ağlayan kişi kendisi değil, abisinin arkadaşı. Genelde birileri onunla konuşurken dahi uzakları dalıyor, geçmişi düşünüyor. Çünkü artık Lee hayatta hiçbir şey hissetmiyor. Taşlaşmış. Bunu eski karısıyla karşılaştığında kendisi de söylüyor zaten. You understand? There's nothing there. There's nothing there. Not true. Karakterin yaşadığı acı, bir insanın yaşayabileceği en üst noktaya ulaşmış. Ve Montaigne o noktayı şu şekilde tanımlar. Aslında acının en uç noktasına ulaşmak için acının bütün ruhu kaplaması ve ruhun hareket özgürlüğünü elinden alması gerekir. Ölümü hatırla. Filmdeki ilginç anlatımlardan biri geçmişi gösteren flashback sahneleri. Çünkü geçmişteki Lee, günümüzdeki karakterin tam tersi duygulara sahip. Hayattan keyif alan, neşeli ve eğlenceli biri. Karısı, çocukları ve dostları var. Başına gelecek trajediden habersiz bir şekilde hayatın keyfini çıkarıyor. Ölümün, hayatın kaçınılmaz bir parçası olduğunu hatırlatan Memento Mori, ölümü hatırla sözünü aklının ucuna bile getirmiyor. Hatta Lee'nin bütün film boyunca en çok eğlendiği gün, kızlarının yanarak ölmesine sebep olduğu gün ile aynı. Çünkü keder, onu bilmeyenler için uzaktan gelen davul sesi gibidir. Film yarattığı bu kontrast sayesinde aslında insanların başına gelecek olan büyük felaketlerden ne kadar habersiz olduklarını acı bir şekilde gösteriyor. Bir gün sevdiklerimize son kez konuşacağız ve hiç kimse bunun farkında olmayacak. Ve hatta deliler gibi eğlendiğimiz bir gün hayatta yaşadığımız en acı dolu güne dönüşebilir. Tıpkı Lee gibi. Acıyı kabullenmek. Lee'nin yaşadığı kederin nedenli derin olduğunun en büyük göstergesi yeğeniyle olan ilişkisi. Lee, küçükken birlikte keyifli vakit geçirdiği yeğeninin çektiği acılara tamamen kayıtsız. Öyle ki yeğenine destek olmaya geçtim, çoğu zaman anlamsız bir şekilde üstüne gidiyor. Empati ve sevgi duygusunu ona abisinden emanet kalan yeğenine karşı bile kaybetmiş. Just go. What the fuck are you doing? I just said let's go inside. No, you said let's just go, and then you get out of the car Okay, I without meant let's telling me just what go the fuck's the inside. Let's matter just go. with Look you. at what's your problem? My problem is I could have ripped your fucking leg Okay, off. okay, I'm sorry I misused the English language. Bu anlatı, İspanyol filozof Unamuno'nun acı çekenlerle ilgili analizini fazlasıyla destekliyor. Çünkü Unamuno'ya göre acımızı kabul etmemiz gerekir. Ancak kendi acımızla yüzleşebildiğimiz zaman acı çeken diğer varlıkları gerçekten sevebiliriz. Lee, üzerinden yıllar geçmesine rağmen hala acısını kabullenebilmiş değil. Ve bu yüzden ona en yakın olan kişinin çektiği acılara bile kayıtsız kalıyor. Onun yaşadıklarına en yakın acıyı tadan eski karısı bile acısını kabullenmiş. Hatta üstüne yeni bir evlilik ve yeni bir çocuk yapmış. Hayata baştan başlamayı başarmış. Ve aslında bir nevi yeniden doğmuş. Fakat yeniden doğmak için önce ölmek gerekiyor. Lee bunu başarabilmiş değil. Tabii ki bunu başarmak Lee için eski karısı kadar kolay değil. Çünkü Lee yaşanan bütün bu acının sebebi olarak kendisini görüyor. Üzerinde sadece yaşadığı acının yükü yok. Belki de ondan daha ağır olan suçluluk duygusunun da yükü var. Ve bu durum onun yaşadığı acıyı kabullenmesini zorlaştırıyor. Eski karısı için işler biraz daha kolay. Onun üzerinde suçluluk duygusu yok. Tam aksine ortada bütün suçu atabileceği birisi var. Ve her ne kadar sonrasında çok pişman olsa da yaşanan acının suçunu Lee'ye atarak kendi vicdanını rahatlatıyor. Bu sayede kendi adına acıyı kabul etmesi ne kadar kolaylaşıyorsa, söylediği ağır sözler de Lee için bu süreci bir o kadar zorlaştırıyor. Üstelik kurduğu yeni hayata rağmen eski karısı da aradığı huzura kavuşamıyor. Çünkü yaşadığı acının yükünü azaltmak için Lee'ye kurduğu suçlayıcı sözler bu sefer vicdan azabının yarattığı bir yük olarak geri dönüyor. Yine de ne olursa olsun hiç kimse Lee kadar çok acı çekmiyor. İlham kaynağı. Peki filmin senaristi ve yönetmeni olan Lonergan bu kadar büyük acılar çeken insanların hayatlarını oldukça gerçekçi ve sade bir şekilde anlatmayı nasıl başarıyor? Lonergan'ın aslında acı ve kederle olan tanışıklığı çok eskiye, çocukluğuna dayanıyor. Çünkü birlikte yaşadığı annesi ve üvey babasının ikisi de psikolog. Çocukluğunda her akşam yemeğini hastaların ismi verilmeden anlatılan hikayeleri dinleyerek geçirmiş. Kendisinin en büyük ilham kaynağı da buradan geliyor. Yazdığı bütün işlerde o hastalığın hikayelerinden bir iz var.
Beraber Gangs of the New York filminde çalıştıkları Martin Scorsese onun hakkında şunları söylüyor. İnsanları anlama konusunda gerçek bir deha. Karakterin ve durumun özünü yaratma yeteneğine sahip. Duygu zaten orada. Ayrıca olağanüstü bir entelektüel bakış açısı da. Satır satır, kelime kelime, eylem eylem. Anlam, davranış. Onun filmlerindeki karakterlerin her bir bakışı, her bir hareketi anlamlı. Her biri karakter hakkında yeni bir şey söylüyor. Aslında Lonergan, Manchester by the Sea'nin senaryosunu tamamladıktan sonra yönetmesi için Matt Damon'a iletmiş. Ancak Damon senaryoyu okuduktan sonra Lonergan'ı filmi kendisi yönetmesi konusunda ikna etmiş. Muhtemelen bu kadar derin duygularla yazılmış bir senaryoyu onun dışında kimsenin yönetemeyeceğini düşünmüştü. Ve haklıydı da. Ölüme dönüşmek. Filme dönersek, Lee'nin çektiği acı ve kedere karşı dışarıdaki insanların bakış açısı da ilginç noktalardan biri. Onlar için Lee, acının vücut bulmuş hali. Sanki o artık herkese ölümü hatırlatıyor. Ve hiçbirimiz ölümü hatırlamak istemeyiz. Tıpkı geçmişteki Lee gibi, sevdiklerimizi bir gün son kez göreceğimiz gerçeğini aklımıza getirmeden yaşarız. Fakat o, insanlara artık bunu hatırlatıyor. Öncelerde değindiğimiz Memento Mori söylemiyle aynı etkiyi yaratıyor üzerlerinde. Bu yüzden nereye gitse, onu tanıyan insanların yüzü düşüyor, tedirginlikle yaklaşıyorlar. Hatta Lee ile arkadaşı arasında geçen gündelik bir sahneden sonra bile arkadaşının karısı Lee için I don't want to see him here again. diyebiliyor. Yeğenini okuldan almaya gittiği zaman oradaki çocuklar onun için His father must be in the hospital. Whose father? Chandler's? Yeah, he only comes around when Mr. He's Chandler's got in the congestive hospital. heart failure. diyor. Oradaki çocuklara dahi ölümü çağrıştırıyor karakter. Bu da onun zaten taşlaşmış olan ruhunun normale dönmesinin önündeki engellerden biri. Karşılaştığı insanlara ölümü anımsatan biri normal yaşamına nasıl devam edebilir ki?